Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marko laika daw kaba 2, kaji 18 kaw na 22 hta na rai nga ai. Tsabyi nnan hpe mung, shan pyi n dum dingsa hte kadai mung n bang da ga ai. Shing di yang, tsabyi gaw ndum ni hpe kapaw je kau nna, dai tsabyi hte ndum ni sum mat ma ai. Tsabyi nnan gaw ndum nnan hta bang ga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte a wenyi hpe san seng ai hku nga pra sa ra ai hpe madi madun ya nga ai. Hpa majaw ta nga yang, anhte a Katolik makam masham lam hta, lama na tinang a wenyi hta e shapyit mara kaba kap taw nga ai masha wa rai yang, mara raw chyeju kumla hpe n hkam la nna, chyoi pra hkum chyeju kumla gaw bai hkam la re ai Katolik hpung masha langai a matu nga yang, lai wa sai ten shi shut kau ai mara kaba hpe htam lahkawng bai jat shalaw la ai wa nan re. Dai mara kaba hpe sha bai kahtap galaw ai wa hte mung bung nga ai. Dai re ai majaw, anhte a wenyi lam a matu sadi ra ga ai. Tinang a wenyi hta n kaja ai gungdat hpe bai lu bang ai wa hte bung nga ai. Dai hte maren, tsabyi chyaru nnan hpe shan pyi n dum dingsa hta kadai n bang ga ma ai. Bang ai rai yang, shan pyi n dum kapaw ga nna, tsabyi chyaru mung, shan pyi n dum mung, hten za mat na rai nga ai. Tsabyi chyaru nnan hpe shan pyi n dum nnan hta she bang ma ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang jaw ya sai, san seng ai wenyi ni hpe jahten shaza ai n hkrum u ga, Satan a agung alau ni hpe koi yen tang kau lu hkra, sadi maja let hkawm sa nga ga law.